صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala jami'in ni'am wa usalli wa usallim ala sayyidina khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, sadatina al-alawiyin, para habaib yang saya muliakan, saya takdimi khadimul majlis Al-Habib Syauqi bin Alawi bin Hasan Al-Habsyi, Al-Habib Husain Al-Habsyi, Al-Habib Ahmad Al-Kaf, Al-Habib Ja'far Shadiq Al-Hamid, Al-Habib Muhsin Al-Kaf, dan seterusnya para habaib selain, para asatid, Bapak Ketum Al-Ustadz Haji Abdul Rashid, Al-Ustadz Sulaiman, Al-Ustadz Nurul Huda, dan para asatid selain yang tidak mengurangi rasa hormat abdi nada keajunan saja, para cakancah tantretan jamaah sholat subuh, mudah-mudahan kita selalu diberikan keistiqomahan, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahibul bait Bapak Edi Mustafa, mudah-mudahan apa yang diniatkan oleh beliau, hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga teman-teman hadrah, Bapak Muji, sehat Pak Muji? Tetap mau bikul lah. Kok saya tidak disebutkan Ustaz? Ini kan sebut akhirnya. Bapak Muji mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, yang selalu istiqomah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sekadima kaula serang ajunan saja ditakdir kalaban Allah Subhanahu wa taala untuk selalu istiqamah bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan niat kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah menjadi tanda bukti kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Alawi bin Abdullah bin Syihab, beliau mengatakan, ini abah daripada kakek daripada Al-Habib Abdullah bin Syihab, guru saya ketika masih di Tarim. Al-Habib Alawi bin Abdullah bin Syihab, beliau mengatakan, man hadara majlisa ilmin fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadah sanatin. Barang siapa yang hadir, menyempatkan hadir dalam majlis-majlis ilmu, akatia ngak mangken neka para rabu para tretan fi Ramadan, hadir majlis ilmu di Ramadan. Biasan mon kulakku neka ketondu sebarang mon pelkak pada badah kan ki, tapi masih menyempatkan hadir majlis ilmu di bulan Ramadan. Lebih-lebih saudara kita yang jauh, katia dosen Pak Faruk Mas Roni ini kejauh, Habib Hamzah, badah Habib Hamzah dari Bengkal, kalau celep para putra bangguan congok lu geluk amun salah Muhammad. Oh tak oleh pasaan, tak oleh salah Muhammad pasaan, tak oleh dikian mari maghrib lain ya. Maksudnya lu geluk bi selemot bi bental apa pokoknya tedung nyaman mon kulakku, tapi kaulah serang ajunan saja masih menyempatkan hadir untuk majlis ilmu, majlis sholawat. Apa kata beliau? Kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadah sanah, maka niscaya Allah akan menulis baginya setiap langkah kakinya ibadah selama 1 tahun. Saya paling jauh cung benyaan, saya nampak sepeda pacat jan benyaan kan sana kah? Selestarin majlis ilmu masih bekerja, napa boleh selaku berak neka para rabu para tretan laku ko sabah mon ngaku lah mari kelenger boleh. Nah nih tapi teh berak, maksud apa saya yang paling berat neka hadir majlis ilmu lakoh siang nas panas. Mudah-mudahan ini menjadi
torator sesae dek keajunan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salawat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yaqul Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu taala, man fatahu kasratus siyam wal qiyam falyastaghil nafsahu bis salati ala rasul sallallahu alaihi wasallam fa innaka law fa'alta fi umrika kulli ta'atin summa shalla 'alaika salatan wahidatan. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau mengatakan, barang siapa yang tertinggal waktu untuk memperbanyak puasa sunnah, benar saya wajib nih kabar, tak sempat embian saya pasak sunnah, saya wajib punya saya long bulong biasa kan seneka, nah apa boleh saya sunnah, dan juga tidak banyak melakukan amal ibadah solat sunnah, maka kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau mengatakan, falyastaghil nafsahu bis salati ala rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah menyibukkan diri dengan bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tak sempat puasa sunnah, saya tak sempat solat sunnah yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka memperbanyak kaula serang ajunan saja bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa boleh selawat subuh? Benar tak ada peraina kan kun terlasan kan mereka. Fa innaka law fa'alta fi umrika kulli ta'atin, maka sesungguhnya jika engkau melaksanakan semua ketaatan seumur hidupmu, kemudian engkau bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala kaula sedang ajunan saja melaksanakan ketaatan selama hidup kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemarin tentang perkara-perkara yang sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walin nawafil salasu fawaid. Kemarin ketika di rumah saya itu diberikan beri kaju karo nyaman siwak baru. Karo nyaman sih. Kemarin saya ketemu dengan jamaah sholawat subuh, Ustadz gimana itu cara pakainya? Mungkin ini saya terangkan sedikit ya tentang fawaidus siwak ya. Fawaidus siwak neka para rabu para tretan banyak fadilahnya. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak fi kulli shalah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau seandainya tidak memberatkan kepada umatku, kata Rasulullah, la amartuhum bisiwak fi kulli shalah, maka saya akan menyuruh, kata Rasulullah, setiap salat wajib pakai siwak. Tapi Rasulullah ngerteh para rabu batan, ce umat ta sebakal datang sampai akhir zaman ya kah banyak sesengkah mangkun siwak nggih bojang lebih banyak selang kan seneka. Maka kata Rasulullah, jangan diwajibkan saja, tetap disunnahkan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada faedah-faedah tentang kesunahan yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada 3 hal yang penting tentang melaksanakan kesunahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ula annaha tujbirul fawaid, tujbirul faraid. Pekerjaan sunnah ini akan menambal kekurangan-kekurangan yang terjadi di dalam pekerjaan sholat fardu kita. Mungkin di dalam sholat fardu kita ada kekurangan, ada hal-hal yang kurang sempurna di dalam kewajiban kita, maka ketika seseorang melaksanakan kesunahan yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW akan menambal, akan menyempurnakan perkara-perkara yang wajib tersebut. Yang kedua, anna fiha raf'ud darajat, dan juga orang yang selalu melaksanakan kesunahan yang dianjurkan oleh Rasulullah, maka itu bisa meningkatkan derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka sampai disebutkan di dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang salat 1 kali menggunakan siwak itu lebih afdal daripada orang melaksanakan ibadah 70 kali tidak menggunakan siwak. Kan kemudian lebih saya nganggu siwak pahalan pada betong bolo kali kan lebih afdal. Cek kun aku sot seneka pahalan ben lebih banyak
daripada selain. Wasalisuha, dan yang ketiga, innahu bil muhafadha alaihi yanalul insan mahabbatullah, dan juga orang-orang yang memperhatikan kesunahan yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu akan mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Lanjut. Siwak kita terang lagi nih. Dan juga siwak ini para rabu, para tretan, fadilahnya sangat banyak. Yang paling penting daripada fawaidus siwak, manfaat daripada orang menggunakan siwak fi kulli hal, di dalam setiap halnya, di dalam melaksanakan ibadah salat, sebelum salat pakai siwak, sebelum wudhu pakai siwak, hudurul majlis ilmu pakai siwak, sebelum membaca maulid simtud durar pakai siwak, sebelum membaca Al-Quran pakai siwak. Di dalam keadaan, semua keadaan disunahkan pakai siwak. Sampai Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, guru kaulah sareng guru Habib Syauqi Al-Habsi ketika masih di Tarim, Al-Habib Salim neka para rabu, para tretan, tidak pernah tertinggal di dalam bajunya, di dalam jubahnya beliau siwak. Setiap baju beliau pasti ada siwaknya. Ketika beliau mau masuk kamar mandi pakai siwak. Oh kan, dalam segala hal kebaikan beliau selalu menggunakan siwak. Jadi ketika sobung siwak kan nang kelambinan neka perbedaan, sobung nang juban sobung siwak kah? Habib Salim neka napa nyaman? Akikir napa nyaman? Tukah dak kahadam mana siwak kan neka. Mon pian kanten rokon yer rabbi binena di matang rokok mailang, oh lain boleh neka pembahasan kan ki. Habib Salim ini marah kepada santrinya ketika di dalam bajunya tidak ada siwak. Mudah-mudahan kita selalu diberikan keistiqomahan Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan sunnah-sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Dan juga siwak neka para rabu, para tretan, tidak boleh lebih daripada sibron, tidak boleh lebih dari 1 jengkal, tidak boleh kurang dari 4 jari seneka. Jadi kudu standar. Coba ketok kene embian, aku ganggu enggak bener. Tidak boleh lebih dari jengkal, tidak boleh kurang dari 4 seneka. Dan juga tidak boleh di 2 sisi, makruh. Atas bebe embian. Nah, neka. Tahu saya sabak nang tapi Ustaz takut kelepain Ustaz, sabak nang tasbih biasa nah. Penek kene sareng ampun. Siwak mode. Badan nang toko Yaman. Salah Muhammad. Sponsor. Ya. Ya. Mudah-mudahan kita selalu melaksanakan kesunahan agar supaya kita mendapatkan mahabbah daripada Allah Subhanahu wa taala dan mahabbah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yang paling afdal adalah siwak yang baru, neka. Dan juga cara menggunakannya neka para rabu, para tretan, seperti angka 8 yang miring dari atas neka. Seneka tekun nekun bercaran nah. Bune pas pon ekor redut embian. Wah, norok kabeh. Kan ki. Neka cara nekun seneka para rabu, para tretan. Nekun seneka. Nah, seneka cara. Neka cara siwak benenga orang promosi kompor karo lain. Neka masalah siwak neka kan. Dan juga cara menggunakannya neka para rabu, para tretan seneka. Angka 8 dari atas ke atas ke bawah seneka. 3 kali. Neka. 3 kali. Neka. Oh. Wis kan pon melo kabeh, wis tak melo. Wah, berarti tak datang berarti. Anda kurang beruntung. Salah Muhammad. Mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan Allah Subhanahu wa taala. Yang sedikit ini menjadikan tambahan ilmu bagi kita semua. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala dan ridha daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan di akhir-akhir Ramadan ini kita lebih giatkan lagi untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga di akhir Ramadan kita mendapatkan predikat al-faizin al-maqbulin, orang-orang yang beruntung, orang-orang yang diterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bu'dan liman adraka fi Ramadan falam yughfarlah, sungguh celaka orang yang mendapatkan Ramadan akan tetapi di akhir Ramadan tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kaulah serang ajunan saja, keluarga kaulah serang ajunan saja diberikan ridho oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keistiqomahan, diberikan amal-amal ibadah yang dimudahkan Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa in. Allahumma